Tipra Motha zindabad. Zindabad, zindabad. Tipra Motha zindabad. Zindabad, zindabad. TCF zindabad. Zindabad, zindabad. TCF zindabad. Zindabad, zindabad. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ki jai. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Bubagra ki jai. Puilano ang hambai ma rio tini oro joto chini Tipra Motha join khainai rokno. Tini omo Montola VC ni under o, o kami wngkha Narendrapur Cha Bagan. Tini chwng oro phai sokphaijak. Hwnkhe tini oro joining program, o joining program o 22 family, 85 voter tini mankha. Tini Bharatiya Janata Party no borok yakarwi tini Tipra Motha o yapri seka. Tamoni bagwi hwnkha hinkhe borok kwbangma din romwi borok naikha je bongni je leaders rok borokno chai khlaiya, hai khe ba borokni bagwi kunu bebosta khlaiya. Bono tini sawi khna rikha. Hwnkhe omo hai khe no teibo bwskangni salo joining khlainai tongo bo chwng sai mankha. Tamo hwnkha hinkhe boni karjokorta no borok chajakliya, borok sudu kok sini rio hai se. Sabka saath sabka bikas hini kok je rimani, obo mungsa khlaiya hai se. Oboni bagwi tini ang je chini o thansani mari phainai rokno, unity o je phainai rokno, borokno ang paiphlaiya paiphlaiya hambai ma rio. Tamo hwnkha hinkhe o Tripura rajyo o kaisano party tong sio, obo wngkha Tipra Motha Party. Obono joto kisu nani o Tripura rajyo no, obono bwskango yapri senai, obono bwskango mwthangjaknai, obono kaisa lama je jotoni bagwi unnoti khlainai, obo wngkha Bubagrani party, obo wngkha Tipra Motha Party.